sojuo meminta doa laika Tuhan nan hidup sansaro juo. Usaho bacando urang karajo siang nanjo malam lah bapa luar kasado badan untung isu hidup kasana. Malang di awak untung di urang bausaho awak bausaho urang pane di awak suasana malang untuang den surang harimo sajo nasib badananko suratan diri nan bacando iko elo joburu di mato hanya Tuhan nan tahu jalannya. Usaho bacando urang karajo siang nanjo malam lah bapa luar kasado badan untung isu hidup kasana.